Salom perpulungen ni Tuhan, meriah ukurta i bas kesempaten si ibereken Dibata man banta, ertoto kita i tengah-tengah jabunta. GBKP enggo nikapken 10 hari berdoa. Adina i bas situasi normal, kita 3 wari ertoto i bas tengah-tengah rumahta, janah 7 wari ertoto i tengah-tengah persekutuanta. Jadi lit pra pekan doa ras pekan doa. Tapi bas situasi pandemi enda, mungkin mulai dari pra pekan doa seh kari ku bas pekan doa pe kita ngelakoken pekan doa enda i bas jabu-jabunta. Jadi pekan doa si lakoken kita i bas Runggun Pasar Pitu enda, sikutilah wari demi wari kerina, bage pe kam kekelengen kami si bergabung i bas channel enda, tetap ras-ras kita ngikuti pekan doanta mulai wari pemena seh ku bas wari si pepituken. Mari dage sibenaken pekan doa wari si pertama enda. Kebaktin pekan doa wari si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I datas loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Daniel 6 ayat 10. Mari radu ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, bagian si peteluken. Ola lupa ertoto bana ras kataken bujur pe. Mbue ka pemerena, ola lupa kita e. Kerna lem gelah tutus min gelah. O Yesusku, penagih kerna lem gelah. Mari ras kita ertoto, i bas kita kentisik nari ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Meriah ukur kami, Tuhan, sebab itegu-teguNdu kami i bas kerina perdalanen geluh kami. Melala pasu-pasuNdu sialoken kami, termasuk pe erbage-bage hubungen i tengah-tengah doni enda, e pe pemere Tuhan si erbahanca kami ermeriah ukur. Bapa, i bas kepulungen kami i tengah-tengah jabu-jabu kami, guna ngikuti pekan doa wari si pemena enda, enggo sikap kami kerina guna ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam man kami, o Tuhan, petangkas kataNdu arah kemahenNdu. Bereken gegeh kepentaren man kemahenNdu i bas mpetangkas kataNdu. KataNdu e tuhu-tuhu kari ngerajai kegeluhen kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan renungen man banta ibuat i bas kitab Pilipi 1 ayat 3 seh 8. Bagenda katana, "Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku, maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam, seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku, subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak." Bagenda me kata Dibata si jadi bahan renungen i bas pekan doanta sekali enda. Tema si seh man banta perpulungen ni Tuhan, ertoto alu meriah ukur. Kerina kita pernah ndengkehken sada lagu i bas Ruth Sahanaya nari. Nina, "Terlalu indah dilupakan, terlalu sedih dikenang. Setelah aku jauh berjalan dan kau tinggalkan." Seterusna. Ya, walaupun nggak sebagus Ruth Sahanaya ngendekensa. Ende-enden enda memiliki makna i ja perjumpaan si tuhu-tuhu indah, tapi sedih untuk mengenangnya. Ende-enden si endeken Ruth Sahanaya enda ncidahken makana ketika dia mengingat kenangan ke masa lalu, indah tapi menyakitkan. Berbeda ras kai si ilakoken Rasul Paulus, tupung ia nulisken suratna man perpulungen Pilipi, ia bernostalgia, mengingat kembali hubungannya dengan perpulungen Pilipi. Bagi si teh, maka perpulungen Pilipi enda perpulungen si pertama ipanteki Rasul Paulus. I bas pembukaan suratna enda, ikatakenna bujur man Tuhan. Iingetna uga kebersamaan ras perpulungen Pilipi. Ia mengucap syukur dan mengenang jemaat yang dia kasihi adalah hal yang indah. Seh pe enda tetap terbaba i bas pertoton Rasul Paulus tep-tep wari. Luar biasa ya, kenangen antara serayan, gembala, perberita si meriah ras perpulungen si ilayanina. Aku lebe secara pribadi gampang sekali merasakan apa yang dialami, apa yang dirasakan oleh Rasul Paulus ketika dia mengenang jemaat Pilipi. Sebab misalna selaku pendeta, selaku perberita si meriah, melala nge enda perpulungen-perpulungen si enggo ikepkep, si ilayani, bertahun-tahun kita melayani i bas sada runggun. Melala kenangen-kenangen i bas pelayanen e. Tantangen-tantangen si hadapi kita, tetapi kita tumbuh bersama secara iman. Tidak semua kenangan itu indah, tetapi menjadi indah ketika kita melihat di dalam lias ate Tuhan. Enda me si teridah i bas surat Paulus enda, makana melala kal kenangen si mehuli ras perpulungen Pilipi, kenangan yang penuh cinta mesra, kenangan di mana Paulus dan jemaat tumbuh bersama, berjuang bersama di dalam iman. E maka, tep-tep kali Paulus ertoto kerna perpulungen e, tetap meriah ukurna. Ertoto ia alu ermeriah ukur kerna perpulungen enda ndai. Jadi, enda pe jadi perenungen man banta. Bagaimana kita berdoa? Alu ermeriah ukur, berdoa dengan penuh sukacita. Misalnya, bagaimana pendeta berdoa untuk jemaat yang dia layani. Doa yang dilakukan dengan penuh sukacita, penuh kasih sayang, kasih mesra. Berdoa dengan sukacita karena mengasihi jemaatnya. Bage pe uga jemaat perpulungen ertoto nandangi serayanna, ertoto alu ermeriah ukur. Erdandanken kai? Keleng atena serayanna e. Igejapna maka serayanna e temanna tumbuh bersama di dalam iman. Bage pe bas tengah-tengah keluarga-keluarganta. Uga kita tetap ermeriah ukur, ertoto. Nandangi anakta, nandangi keluarga besar kita, baik keluarga dari pihak perbulangenta, dari pihak kita atau keluarga si jumpai kita i bas pergaulenta. Kita ertoto nandangi ia alu ermeriah ukur. Sebab doa juga adalah sebuah silaturahmi iman. Mungkin kita tidak bisa mengunjungi dia secara fisik, tetapi lewat doa kita, kita sudah melakukan silaturahmi iman, bertemu di dalam kasih Tuhan arah pertotonta. Perpulungen ni Tuhan, bagi sieteh kerina, enda me si idah Paulus tuhu-tuhu ermeriah ukur ketika dia mengenang jemaat Pilipi. Iingetna uga dukungen-dukungen perpulungen enda, mulai kin pantek Berita Si Meriah e, mulai kin Paulus reh ku tengah-tengah perpulungen e, bahkan seh ku bas kerehen Kristus si pedua kaliken. Paulus berharap dan berdoa hubungenna ras perpulungen e tetap mesra, penuh kasih sayang. Sebab igejapna uga dukungen-dukungen i bas perpulungen e, la hanya dukungen waktu ia berjemaat, melayani i bas tengah-tengah perpulungen enda, tapi seh pe Paulus terpenjara erdandanken Berita Si Meriah. Dukungan yang luar biasa reh i tengah-tengah perpulungen Pilipi nari. Igejap Paulus enda sumber sukacita i bas ia. Kitab Pilipi memiliki pesan, e me bersukacitalah. Jadi piga-piga kali i bas kitab Pilipi enda Paulus ngerana kerna sukacita, ermeriah ukur. Kita tahu, keadaan Paulus bukanlah keadaan baik ketika dia menuliskan surat ini, ketika dia mengatakan, "Bersukacitalah." Keadaan Paulus terpenjara. Keadaan Paulus labo lit i bas keriahen. Tetapi dia tetap bersukacita, erdandanken persadanna ras Tuhan, bage pe dukungen i bas perpulungen e nari. E maka ikatakenna ermeriah ukur. I bas pertotonna pe ermeriah ukur ia, ertoto ia kerna perpulungen enda. Jadi, perpulungen ni Tuhan, ketika kita berdoa untuk orang lain, itu berarti kita sedang membawa dia mendapatkan anugerah Tuhan. I bas kita ertoto ras kalak si deban, i bas kita notoken kalak si deban, kita sangana maba kalak si itotoken kita e ngerembakken diri ras Tuhan. Ketika kita berdoa dengan orang lain, inilah bentuk kasih sayang kita nandangi kalak si itotoken kita. Jadi, perpulungen ni Tuhan, Temanta ndai ertoto alu meriah ukur, e ncidahken, mbereken pengajaren man banta. Mari kita ertoto dengan sukacita, bukan dengan paksaan, bukan dengan ketakutan. Megati nge i bas tengah-tengah perpulungen e, la ia nggit ertoto, bahkan terbeban dia berdoa, apalagi berdoa di tengah-tengah forum. Jadi, i bas paksa enda, kita idilo ertoto alu ermeriah ukur. Ertoto alu ermeriah ukur ertina kita mengingat orang-orang, pribadi-pribadi yang kita doakan. Kai ntah ise si itotoken kita, kita mengingat ia, kita mengenang dia, kita mengasihi dia. E maka ketika kita berdoa alu ermeriah ukur, ini sebuah bentuk cinta kasih yang kita ungkapkan kepada Tuhan. Ertoto alu ermeriah ukur, bagi Paulus ndai ertoto kerna perpulungen Pilipi, ncidahken bage me bagesna keleng ate Paulus. Dan begitu luas doa-doa yang dia ucapkan. La hanya terjeng dirina, la hanya terjeng orang-orang yang dekat dengan dia, tapi i bas hampir kerina surat-surat Paulus ikatakenna maka ia ertoto kerna perpulungen e. Janah kai si ikataken Paulus enda ndai, labo enda guak. Dibata saksiku, nina. Dendu kita biasa kap bage, "Kudoakan kam nanti ya." Labo sitotoken. "Kami berdoa supaya kam cepat sembuh ya." Enggak kita doakan. Kita pandang bahwa doa itu hanyalah sekedar lip service, gelah mantap kedengaran oleh orang yang kita sapa. Paulus ngatakensa, "Tedeh ateku nandangi kam, kam lit i bas pertotonku, alu ermeriah ukur kam kutotoken, si enda kerina kuakui Dibata saksina, maka labo aku guak." E maka arah bahan renungenta sekali enda pe perpulungen ni Tuhan, adina ninta, "Doaku menyertai kam ya," ninta, berdoalah untuk dia. "Selamat ulang tahun. Doaku kam tetap bahagia." Doakanlah. Kita menyapa orang yang sedang sakit. "Kutotoken kam lampas semadan," ninta. Bukan hanya sekedar kata-kata, tetapi kita memiliki action, tindakan ertoto kita kerna ia. E maka perpulungen ni Tuhan, Paulus ngataken man perpulungen enda ndai, "Alu ermeriah ukur aku notoken kam." Iya, uga kita i bas ertoto, la hanya ertoto kerna dirinta, berorientasi kepada diri kita, tetapi banyak pribadi-pribadi yang kita ingat. E maka lit sada teolog si ngatakensa bagenda, ketika kita berdoa, ingatlah jari-jari yang kita lipat untuk berdoa, berdoalah untuk pribadi-pribadi yang mewakili jari-jari kita. Jadi bagenda kita ertoto, jari jempol yang paling dekat dengan diri kita. Ketika kita melipat tangan, jari jempol kita adalah yang paling dekat dengan kita. Ertina, i bas kita ertoto, ertotolah untuk orang-orang yang terdekat dengan kita. Keluarganta. La pernah lupa sitotoken. Iya. Siapa yang dekat dengan kita? Enda harus sitotoken. E maka jari telunjuk. Jari telunjuk adalah berfungsi menunjuk. Di dalam doa kita juga kita mengingat orang yang menunjuk ataupun menuntun kita. Ise kalak si menuntun, membimbing kita? Pendetanta, pertua diakenta, ia nge si ngajari kita, si membimbing kita i bas kerohanian kita. Kita berdoa untuk guru kita yang menunjuk, menuntun hidup kita. Atau pribadi-pribadi lain yang memang sungguh-sungguh berperan menuntun kita dalam hidup kita. E maka, si peteluken e me jari tengah. Jari tengah e me jarinta si gedangna. Jadi di dalam doa kita juga kita mengingat petinggi-petinggi. petinggi-petinggi i bas kegeluhenta. Mungkin saja petinggi e ise? Pemerintahta. Mulai pemerintah dari pusat sampai daerah. Pemimpin-pemimpin i bas gerejanta. Pemimpin i bas kantorta. Pemimpin i bas pendahinta. Ertoto kita, gelah i bas kepemimpinenna ia sungguh-sungguh dipakai Tuhan, karena pemimpin adalah pribadi yang menentukan. Ia, e makana i bas ia memimpin pe, dia memiliki hikmat Tuhan. E maka ula sipandangi pemimpinta, tapi berdoalah untuk dia. Kemudian jari manis. Jari manis biasana enda ikataken jari yang paling lemah. Adina pe kita misalna, ia bermain gitar, ia aku pernah merender lajar gitar. Endam jari manis enda me si meserana kal i bas memungsikensa. Bage pe arah pengalaman pianis-pianis nina, jari manis enda me si la ergegehna di antara semua jari. E maka ketika kita berdoa, ingatlah orang-orang yang lemah. Kalak si sakit, kalak si lit perbeben kegeluhenna, kalak si menderita i bas peperangen, korban ketidakadilan. Berdoalah untuk orang-orang yang miskin, yang termarginalkan. E maka i bas kita ertoto, sitotoken enda ndai kerina alu ermeriah ukur. E makana yang paling kecil, e me jari kelingking. Berdoalah untuk diri kita sendiri. Iya, kita menempatkan di dalam doa itu bersama dengan Tuhan, kita adalah pribadi yang paling kecil. Kitik siakap kita i lebe-lebe Dibata, ertotolah kerna dirinta. Iya, jadi arah ilustrasi si bahan kami enda ndai, ate kami ngatakensa, begitulah luasnya, begitulah dalamnya doa-doa orang percaya. Seperti Paulus berdoa untuk semua jemaatnya, demikian juga setiap orang Kristen. Ertotolah alu ermeriah ukur untuk berbagai-bagai pribadi, untuk berbagai-bagai situasi. Bage pe erlajar kita arah Daniel, si jadi bahan invokasionta ndai, ketika Daniel mendengar keputusan raja. Kerna kerina kalak si lit i bas wilayah kekuasaanna arus nembah ia. Daniel melihat ini sebuah pergumulan. Pergumulan secara iman. Sebab Daniel sungguh-sungguh mengimani hanya Tuhan yang patut disembah. E maka i bas perbeben rohanina enda ndai, Daniel undur. Undur dari rasa risau. Undur dari berbagai-bagai politik si terjadi i kerajaan Persia tupung e. Undur dari semuanya dan dia maju menghadap Tuhan lewat doa-doanya. Daniel dengan sungguh, dengan sukacita berdoa, sekalipun dia berada di dalam pergumulan, tetapi rohnya berdoa kepada Tuhan dalam sukacita. Jadi enda me si menjadi pembelajaren man banta i bas pekan doa enda. Gelah kita kerina tetap ertoto, ertoto alu ermeriah ukur. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, o Bapa, sebab kataNdu enggo ialoken kami. KataNdu si mabai kami, si ngajari kami, gelah kami banci ertoto alu ermeriah ukur, ertoto kami untuk banyak pribadi-pribadi yang membutuhkan topangen i bas tengah-tengah doni enda. E maka pengasup kami, Bapa, i bas ndalanken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen nina, "Ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas kerina paksa Kam tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi gelemen candi kami, guna ndalani wari-wari, si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metunggu, persembahen si enggo pepulu, ajarindu pe kami gelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, Tuhan. I bas kami enggo ngaloken lias ateNdu, anugerah keselamaten ras erbage-bage kiniulin Tuhan. AlokenNdu persembahen kami, o Bapa. Ipermuliakenlah Kam arah persembahen kami, i bas kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungenNdu. Pasu-pasu, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen, ertambah-tambah gegeh kepentaren kami, baik kami i bas erdahin, bage pe i bas kami ersembah man Tuhan. Bapa, ertoto kami i bas paksa enda, kerna kegeluhen bangsa ras negara kami Indonesia. Tuhan, erbage-bage iidah kami kemajuan-kemajuan i bas bangsa kami, pembangunen-pembangunen si tuhu-tuhu merata i tengah-tengah bangsa kami. Enda kerina la terlepas i bas kepemimpinen pemimpin-pemimpin i bas negara kami. E maka tetap Kam si mengurapi pemimpin bangsa kami, Tuhan, gelah ngasup ia mbabai bangsa ras negara kami enda jadi bangsa si mbelin erdaulat i tengah-tengah doni enda. E maka Bapa, sampati pemimpin kami pe i bas mengatasi persoalen-persoalen si terjadi bas bangsa kami. Bage pe itotoken kami kerina serayan-serayan Tuhan i bas belang-belang GBKP enda, pendeta, pertua, diaken, baik si enggo pensiun, bage pe emeritus. Tuhan, tetap Kam si njayam kerina serayanNdu enda, Kam si numpak-numpak ia, gelah kami kerina pe serayanndu, tuhu-tuhu ngelai ngepkep perpulungenndu bagi si ngena ate Tuhan. Perpulungenndu pe kerina Tuhan i belang-belang GBKP enda, sampati kami i bas perjuangen-perjuangen kegeluhen kami, banci kami tetap ernalem man Tuhan, ras pe reh bagesna kiniteken kami man Tuhan. Runggun, Klasis, Moderamen, GBKP, tetap pakaindu gelahna i bas kerina wilayah kepemimpinen gerejandu enda, tetap kami erdahin bagi si ngena ate Tuhan, bage pe badan pekerja-badan pekerja i bas kerina wilayah pelayanen enda erdahin alu erkemalangen man Tuhan. Igejap kami maka kepemimpinen kami i bas Runggun, Klasis, Moderamen sangat menentuken ku bas perkembangen gerejandu GBKP. Bage pe Tuhan, kerina perpulungenndu, i bas kerina dampar kegeluhenna, itehndu kap kai si terjadi i bas ia, si bergumul i bas sakit penakit, si bergumul i bas keadaan ekonomi, keluarga, bage pe ntah lit konflik-konflik i bas tengah-tengah geluhenna. Sampati kerina perpulungenndu enda Tuhan, gelah tetap ia erpengarapen man bandu, bereken dalan pulah i bas kerina perbebenna. Bahan kami kerina perpulungenndu tetap ersetia ersembah man bandu. Wari pepagi pe Tuhan, Kam si nampati keluarga-keluarga kami pe, gelah keluarga kami setia nembah Tuhan, melayani Tuhan sepanjang geluh kami. Endam pertoton kami, i bas Yesus Kristus kami enggo ertoto. Mari ras-ras kita ertoto bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kebaktinta enggo dung, jumpa ka kita wari pepagi.